Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем! Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Укҫана сӑрӑ тата ҫӑра хӳтӗлет. Сывлӑха бронежилетпа спорт. Инкассаци службинче ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кил тулли ача-пӑча. Ашшӗ-амӑш мухтавӗ орден медальне тивӗҫнӗ Ивановсен тӗп пуянлӑхӗ ку. Сасран ҫеҫ мар, сӑнран та паллаҫҫӗ. Республикӑри районсенче наци радиовӗн кунӗсем иртеҫҫӗ. Ача сачӗсемпе шкулсем, больницӑсемпе спорт учрежденийӗсем валли патшалӑх конкурс урлӑ тавар туянать. Ҫак мелпех ҫӗнӗ объектсем ҫӗклекенсене е ытти ӗҫе тӑвакансене суйлаҫҫӗ. Кун пек контрактсене вӑхӑтра тата паха пурнӑҫлаҫҫӗ-и? Кун пирки министерство та ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Патшалӑх ыйтӑвӗсене тивӗҫтерме, тавар тата пулӑшу туянас тӗлӗшпе Чӑваш Республики ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Раҫҫей регионӗсен хушшинче тӑваттӑмӗш, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пӗрремӗш вырӑнта. Кӑҫалхи ҫур ҫулти кӑтарту 7,90 миллиард тенкӗпе танлашать. Подрядчиксен хушшинче тивӗҫлӗ ӗҫлеменнисем те пур. Патшалӑх тата муниципалитет контрактне пурнӑҫлама йышӑнсан йӗркене пӑсаҫҫӗ е ӑна пачах та пурнӑҫламаҫҫӗ. 2013 ҫултан пуҫласа саккас паракансем 72 миллион тенкӗ яхӑн штраф панӑ. 30 миллионӗ бюджета ҫитнӗ ӗнтӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗ тӗлне хыснана тепӗр 16 миллион тенкӗ кӗмелле. Анчах та хӑшӗ-пӗринчен укҫа-тенке шыраса илме май ҫук. Вӗсем ҫыхӑнӑва тухмаҫҫӗ е юридици адресне улӑштараҫҫӗ. Тивӗҫлӗ ӗҫлеменнисен шутне 35 организаци тата пӗр предприниматель кӗрет. Ларура Ҫӗрпӳ районӗнчи икӗ фирма ӗҫ-хӗлне тишкерчӗҫ. Сӑмахран, Связьстрой компанин муниципалитет умӗнчи парӑмӗ 6 миллион тенкӗ. Халӗ ку ӗҫе судра тишкереҫҫӗ. Тепӗр парӑма кӗнӗ организаци укҫа-тенке авӑн уйӑхӗнче парса татма шантарать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев муниципалитет тата патшалӑх контракчӗсене мӗнле пурнӑҫланине ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмаллине каларӗ. Йӗпреҫре канмалли кунсенче савӑнӑҫлӑ пулӑм пулса иртрӗ. Йӗпреҫ райповӗ ҫумӗнче кондитер цехӗ ҫӗнелнӗ хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Уява Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев тата муниципалитет пӗрлешӗвӗсен канашӗн правленийӗн пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та хутшӑнчӗҫ. Кондитер цехӗ халӗ уйӑхсерен 3 тонна булка тавраш, тонна ҫурӑ кондитер хатӗрӗ туса кӑларӗ. Кунта кукӑль, пӳремеч, тортсемпе пирожнӑй, кекспа печени те пӗҫереҫҫӗ. Тавара вырӑнти лавкка столовӑйсенче сутаҫҫӗ. Цехра юсав ӗҫӗсем ирттерме 1 миллион та 300 пин тенкӗ тӑкакланӑ. Анчах ку тӑкак хӑйӗн хакне кӑларатех. Пӗлтӗр продукцие 8 миллион ытла тенкӗлӗх сутнӑ пулсан, кӑҫалхи ҫур ҫулхи кӑтарту 4 миллиона яхӑн. Юрий Васильев вырӑнти тавар яланах пахалӑхӗпе уйрӑлса тӑнине палӑртрӗ. Кунта райпо ӗҫченӗсем хӑйсен аллипе туса кӑларнӑ продукцине сутатпӑр. Вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Каласа хӑвармалла, райпо паянхи кун пирӗн районта налук тӳлекенсен предприятисен шутӗнче пӗрремӗш тӑрать. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулаҫҫӗ ҫакӑнта. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ пулсан ҫӗнӗ налуксем те района килеҫҫӗ. Малалла та поселок йӗркеллӗ ӳссе пырассине шанатпӑр. 77 ҫул каялла СССР Патшалӑх банкӗнче инкассаци служби йӗркеленнӗ. Вырӑнтан вырӑна укҫа илсе ҫӳрекенсем паян хӑйсен професси вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарчӗҫ. Инкассаторсен ӗҫӗ чи хӑрушӑ профессисен йышӗнче. Вӗсен яланах турттаракан укҫапа хаклӑ япалана хӳтӗлеме хатӗр пулмалла. Ҫавӑнпа та кунта ӗҫлекенсемшӗн спортпа сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыни пӗлтерӗшлӗ. Кӗлеткене пиҫӗхтерме вӗсем тӑтӑшах кӗрешеҫҫӗ, пӑшалпа переҫҫӗ тата бассейнра ишеҫҫӗ. Чӑваш Енре инкассаци служби 28 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ку тытӑмра 175 ҫын вӑй хурать. Ятарлӑ автомобильсемпе укҫа хумалли контейнерсем хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтереҫҫӗ. 10 килограмма яхӑн таякан чӑматана 6000 купюра вырнаҫать. Ӑна ҫирӗп ҫӑра хӳтӗлет. Ҫапса ҫӗмӗрсен сӑрӑ юхса тухать, укҫана вараласа юрӑхсӑра кӑларать. Инкассатора вара бронежилет хӳтӗлет. 50 метртан персен те шалти органсене сыхласа хӑварать. Кунта сывӑ ҫеҫ мар, ҫирӗп йӗркене пӑхӑнни те тӗп вырӑнта, ҫавӑнпа та инкассаци тытӑмне ҫирӗп тӗрӗслев хыҫҫӑн ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Андрей Шоклев. Эпир ачасемпе пуян теҫҫӗ Шупашкар районӗнчи Шорчекасси ялӗнче пурӑнакан Ивановсем. Ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден медальне тивӗҫнӗ ҫемье патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хӑнара пулчӗ. Ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхне уҫӑмлатрӗ. Шӑп 35 ҫул каялла ҫемье ҫавӑрнӑ вӗсем. Кӳршӗ ял хӗрне Николай клубра асӑрханӑ. Шупашкарти «Элара» предприятире тӑрӑшакан пике ӗҫне пӑрахсах яла пурӑнма куҫнӑ. Кун хыҫҫӑн ӗмӗр тӑршшӗпех фермӑра ӗҫленӗ. Мӑшӑрӗ вара Свердлов ячӗллӗ колхозра механизаторта тӑрӑшнӑ. Пӗрин хыҫҫӑн тепри пилӗк ача ҫуралнӑ Ивановсен. Килте пӑхса тӑрать, выльӑхсене тытса тӑрать. Эп ирех ӗҫе тухса кап та. Малтан ачисене вӑл садике турттаратчӗ-ха. Эп фермӑна ман ӗнесене те вӑл суса пурӑннӑ. Эп ӗне суса курман малтан. Килте? Килте ӗне сумман эп. А эпир пилӗк валли фермӑна ӗне сумма кайнӑ. Вӑл ӗне суса пуҫтарса ачисене садике леҫнӗ. Эсӗ пайласа тӑман эппин? Ку арҫын Ку арҫын ҫук. Ачисем те пайламан пирӗн, ывӑлӗсем те ӗне сунӑ. Ку ирпе ашшӗ ирпе сунӑ пулсан каҫхине ачисем сунӑ черетлӗ уже вӗренсе пыратчӗҫ пӗр-пӗрин хыҫҫӑн теприсем. Ивановсен килӗнче паян та ҫӑвӗпех ача-пӑча сасси лӑпланмасть. 12 мӑнукне хӑйсенчен хӑвармаҫҫӗ Николай Николаевичпа Людмила Валерьяновна. Аслӑ мӑнукӗ Валерий акӑ кукамӑшӗ хыҫҫӑн тӗрлеме те вӗреннӗ. Клуба тухса кайчӗҫ, вӗсем кайнӑ чух фермӑран кӗттӗмччӗ, ҫывраттӑмччӗ. Кайран вара вӗсем мӗнле состояни пек ӗҫҫӗ, хӑҫан килеҫҫӗ, тӑшлараттӑмччӗ, тӗп-тӗллеттӗмччӗ. Ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхне пытармаҫҫӗ вӗсем, ӑрусен ҫыхӑнӑвне мала хураҫҫӗ. Пӗр-пӗрне пӑрахмалла маррине, каҫарма вӗренмеллине аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Ултӑ ҫул пӑхрӗ тӑлӑх ачасене, хӑй ачи пекех. Килнӗ ҫӳренӗ, конфетка панӑ, икшер лекет, виҫшер пӗр пек панӑ пеҫ, увес тӑман. Ак юнашаррисем хай кирпӗч томлисем. Вӗсене ҫам пекех пӑхнӑ. Пӗр пек пӑхнӑ, хӑй ачи пекех пӑхнӑ. Ну, кайран авланчӗ те пӳрт турӗ те пурӑнаҫҫӗ халь. Пӑхса тӑратпӑр унсем ҫине мӗнле пулнине, мӗн Тӗслӗхе лартатпӑр. Тӗслӗхре хӑналлӑ, тирпейлӗ. Пӗрле пулӑшса пымалла. Пӑрахмалла мар йывӑрла, йывӑр кунсенче чӑтӑмлӑх пулмалла. Ивановсем кӑҫал юрату, ҫемье тата шанчӑклӑх кунӗнче Ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден медальне тивӗҫрӗҫ. Ҫак наградӑна кӑкӑрӗ ҫине сайра ҫакаҫҫӗ вӗсем. Мухтанма хӑнӑхман. Чи пӗлтерӗшли – ачасем тивӗҫлӗ пулччӑр. Вӗсем пирки ҫын ҫинче япӑх сӑмах ан тухтӑр теҫҫӗ. Хӑйсем вара вӗсенчен те вӗренсе пыраҫҫӗ. Шкулта пӗлӳ пухнӑ вӑхӑтра ачисем Ҫеҫпӗл ансамбле ҫӳренӗ. Халӗ амӑшӗ фермӑри ӗҫне пӑрахса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хыҫҫӑн юрлама-ташлама васкать. Конкурс-уяв умӗн клуба кайма ерҫеймен чухне акӑ килтех репетици ирттереҫҫӗ. Ку килте никам та хирӗҫлеменнине, пурне те тарават пулнине пӗлеҫҫӗ ял ҫыннисем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов. Чӑваш наци радиовӗ пилӗк ҫулхи юбилейне уявланӑ чухне районсенче радио кунӗсене ирттернӗччӗ. Халӗ ҫак йӑлана малалла тӑсасшӑн. Хальхинче пирӗн ӗҫтешсем Ҫӗрпӳре пулчӗҫ. Радиора вӑй хуракансем паян 60 ытла кӑларӑм хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсенчен ҫурри тӳрӗ эфирта тухать. Ҫавӑнпа та радио итлекенсем те чылай чухне кӑларӑм геройӗсем. Ҫакӑн пек тӗлпулусенче вӗсем хӑйсем юратнӑ журналистсемпе куҫа-куҫӑн калаҫма, радиопа тата та ҫывӑхланма пултараҫҫӗ. Чӑваш наци радионе итлеҫҫӗ, мӗншӗн тесен пирӗн радио пӗртен-пӗр студи, вӑл пӗртен-пӗр радио, кунӗн-ҫӗрӗн чӑвашла калаҫакан радио. Ҫакӑн чухлӗ халӑх пуҫтарӑнни вӑл пире итленине, пире юратнине пӗлтерет. Ҫакӑ питӗ савӑнтарать, мӑнаҫлантарать темелле. Апла пулсассӑн пире итлеҫҫӗ, пире юратаҫҫӗ. Эпир те апла пулсассӑн ахаль ӗҫлеместпӗр. Радио уява пуҫтарӑннисене юрӑ-кӗвӗпе хавхалантарчӗ. Вӗсене валли чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем юрларӗҫ. Сӑмах май, вӗсене куллен радио эфирӗнче итлеме пулать. Эпӗ Шупашкар районӗнчен, Апаш ялӗнчен килтӗм ятарлӑ ҫак уява курма. Хампа пӗрле ман хӗрача килчӗ, ҫавӑн пекех кӗҫӗн мӑнук килчӗ. Вот. Но Чӑваш наци радио чӑнах та вӑл питӗ илемлӗ канал тесе каласшӑн чӑваш каналӗ. Вӑл кирлӗ. Пӗтӗм нумай итлесе нумай пӗлмелли йӑла-йӗркесене нумай унта юрӑ пӳлӗм юрӑсем питӗ нумай тӗрлӗ ҫынсемпе паллашма питӗ кӑмӑллӑ, тӗрлӗ интереслӗ передачӑсем. Чӗлхе мар калаҫать, чӗре калаҫать текен девизпа пурӑнать наци радиовӗ. Тӗл пулусенчи калаҫу та чӗререн тухни палӑрчӗ. Ҫакӑн пек ҫул ҫӳревсем малашне те йышлӑ пулӗҫ. Тепӗр район вара пулать вӑл пирӗн тепӗр эрнере, августӑн 5-мӗшӗнче, Тӑвай, Тӑвайра. Унта та ҫавӑн пекех халӑх пухӑнасса эпир шанатпӑр. Тӑвай хыҫҫӑн вара эпир Патӑрьеле ҫитетпӗр. Патӑрьел хыҫҫӑн тата тепӗр районсенче ҫитсе куратпӑр. Ҫавӑнпа та эпир халӑха ыйтасшӑн мӗн ӗнтӗ пире кӗтӗр, курма килӗр, эпир сире хаваслантарма хатӗр яланах. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Чӑваш Ен наци радиовӗн ӗҫченӗсем ҫитес вӑхӑтра ӑҫта ҫитессине, радио епле пурӑннине тӗплӗнрех ыран тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра курма пултаратӑр. Вӑл республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн 19 сехет те 15 минутра тухӗ. Республикӑра спорт тытӑмне аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кашни районта спорт керменӗ ҫӗкленӗ. Ҫамрӑксен хушшинче ҫеҫ 34 000 ҫын спорт залсене ӳт-пӗвне пиҫӗхтерме ҫӳрет. Патшалӑх тата вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсенче ӗҫлекенсем акӑ Республика ертӳҫин тӗслӗхне кунсерен сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫулталӑк тӑрӑшшӗпех спартакиада ирттерсе хӑйсен вӑй-халне тӗрӗслеҫҫӗ. Хальхинче ӑмӑртусем Йӗпреҫ районӗнче пулчӗҫ. Йӗпреҫ районӗ хӑнасене чӑваш юрри-ташшипе тараватлӑн кӗтсе илчӗ. Ятарласа йӗркеленӗ спорт лапамне республикӑри муниципалитет администрацийӗсенче, патшалӑх влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем пухӑнчӗҫ. Паянхи кун 15-мӗш хут ҫак спартакиадӑна ирттеретпӗр. Каласа хӑварас пать, пирӗн кашни ҫул ҫак спартакиадӑра хутшӑнакансен шучӗ ӳссе пырать. Мӗнле калаҫҫӗ халӑхра, вот хӑвӑн примерпа кӑтартнинчен ырри ҫук тесе. Вот муниципаллӑ служащисем, гражданские служащисем, вӗсем спортпа туслашни, юратни, хӑйӗн примерӗпе ҫынсене спорта явӑҫтарни вӑл, ну, самый лайӑх пример. Спортӑн тӗрлӗ тӗсӗнче вӑй виҫрӗ тӳре-шара. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Светлана Енилина фитнес-аэробикӑпа туслӑ акӑ. Пушӑ вӑхӑт сахал пулин те тренировкӑсене ҫӳреме вӑхӑт тупнӑ вӗсем. Министерствӑра фитнес-аэробика енӗпе ятарлӑ ушкӑн та йӗркеленӗ. Хатӗрленмен те, паллах, эпир пурте ҫакӑнта тӗрӗс малалла аталанас тесе, хамӑра малалла аталанас тесе йышӑнтӑмӑр ҫак, ҫак конкурсра участвовать тӑвасси пирки ӗнтӗ. Паллах, пирӗн хӗрачасем маттур, команда лайӑх, паллах, эпир паян ӗнтӗ ҫӗнтерессе шанатпӑр. Спортӑн ку енӗпе малти вырӑнсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗпе Финанс министерстви пайларӗ. Хутӑш эстафетӑра спорт министерствине ҫитекен пулмарӗ. Ку тупӑшӑва хутшӑнакансен велосипедпа чупса пӗве урлӑ ишсе каҫмалла пулчӗ. Мини-футболпа вара ӗҫ министерстви ҫӗнтерчӗ. Министерствӑсем эпир ялан эрнере 3-4 хут спортпа заниматься Хӑш кун волейбол выляпӑр, хӑш кун футбол выляпӑр. И паян ҫак спартакиадӑра Минспортпа Минтруд командисем финалра тӗл пулса питӗ интереслӗ вӑй ирттерчӗҫ. Халӑх, халӑха, во-первых, савӑнтартӑмӑр, хамӑр савӑнтӑмӑр. Спартакиадӑн ҫуллахи тапхӑрӗ вӗҫленчӗ, ӑмӑртусем ҫулталӑк тӑршшӗпех иртеҫҫӗ. Кӗркунне патшалӑх ӗҫченӗсем ҫӑмӑл атлетика енӗпе тата волейболла выляса ӑмӑртӗҫ, хӗлле пӑшалпа перӗҫ тата йӗлтӗрпе чупӗҫ. Ҫуркунне вара шашка тата урам баскетболӗ енӗпе турнирсем ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.